ကိုတင်ဦးနဲ့မဆန်းရင်တို့လေမယားမှာနတ်ဖဲသောလေမယားဖြစ်သည်လို့အရကမှတ်ချက်ချရသောလေမယားဖြစ်တယ်အဖဲကြောင့်ဆိုတော့နှစ်ဦးစလုံးပင်အလွန်ရိုးသာဖြူစင်ကြပြီအလို့အကိုင်းစူးစမ်းသည့်နေရာမှာလည်းအတွေ့ညီလာတာကြောင့်ဖြစ်တယ်အသုံးအစွဲကြစ်လေဆွေးသက်မှုရှိရမှာလည်းတူညီကြတယ်ကိုတင်ဦးကယောက်ျားသားဒူးပင်ဖြစ်တော့လေအတော်အစားလောင်းကစားမှုမရှိုံမျှမကအခြားယောက်ျားသားအတော်များများကဲ့သို့လက်ဖေးဆိုင်ထိုင်းသောအလေးအကျင့်ပင်မရှိခဲ့လက်ဖေးရည်အချို့တောက်ထားအပူငွေဖြုံးတာပဲအိမ်မှာထမင်းဝအောင်စားပြီးမှတော့တခြားဘာကိုအပူငွေအကုန်ခံပြီးတောက်ရမလဲညာကလေးကမနစ်စာထမင်းကြမ်းကြမ်းအောင်ထမင်းကိုပိုပိုတာတာချစ်မနစ်စိုးစောကြအဲ့ဒီထမင်းကြမ်းကိုဟင်းကြံနဲ့နေဖက်လူးလဲစားလိုက်ရင်ပြည့်ရောအဲ့ဒီလိုပြောလေရှိသလိုပြောသည့်အတိုင်းလေကျင့်သုံးသူဖြစ်တယ်အဲ့ခံရမည်တရက်တစ်ချိန်မှာဧည့်သည်မျိုးရောက်လာသည့်အခါမျိုးတွင်လက်ဖေးဆိုင်သို့လိုက်၍လက်ဖေးရည်မုန်းတို့ဖြင့်အဲ့ဝေပြုတ်လေရှိတော်လေသူဟာသူတကိုယ်တည်းအားဖြစ်မှုလက်ဖေးဆိုင်သို့ချေဦးများလှဲ့တဲ့သူမဟုတ်ချေထို့အတူမဆန်းရင်ကလည်းမကုံသိနာမကုံစရာဟုသောဝါဒကိုလက်ကင်ထားသူဖြစ်တယ်တခြားမိမများကဲ့သို့မနဲ့မိုးလင်းနာနဲ့မိုးရင်ကကလေးစားလိုက်ဦးမှခေါဆွဲတော့ကလေးစီကျကလေးစားလိုက်ဦးမှာဆိုသလိုနည်းနည်းစောစောစမ်းတော့ဖွဲရချင်းရများကိုအာယုံရောင်းနေတတ်သူမဟုတ်ညကကြမ်းသည့်ထမင်းချမ်းကိုသာချစ်သည့်ဟင်းဖြင့်မငီးမညူစားတော့တတ်သူဖြစ်တယ်သူတို့လေမယားကသူတို့အတွေ့အသုံးအစွဲချွေတာစိတ်ဆက်ကြတော့လေတဦးတည်းသာအပြုစရာကြမ်းရက်နေသည့်ကိုတင်ဦးရဲ့မိခင်ကြီးအတွက်ကိုတော့နှမြော့တွန့်တိုခြင်းမရှိဘဲသုံးဆွဲကြတယ်မိခင်ကြီးကနည်းနည်းစောစောကမွင်းကစားကျင်သည်ဆိုရင်လေချွေးမှဖြစ်သူမဆန်းရင်ကအပြည့်အလွာသွားဝယ်ကပြင်းစင်ချွေးမွေတယ်ကော်ဖီနဲ့မုံစားကျင်သည်ဆိုရင်လေမဆိုင်မတွားပင်ချစ်အရောက်တိုက်ကြွေပြူစုတယ်မဆန်းရင်မှာသူမဤမိဘနှစ်ပါးသလုံးကွဲလွန်သွားခဲ့ကြပြီဖြစ်သလိုကိုတင်းဦးအဖို့မှလည်းဖခင်ကွဲလွန်သွားပြီဖြစ်၍သူတို့လင်မယားတွင်ကိုကိုွယ်အားထရာဆို၍ထိုမိခင်ကြီးတူးတဲ့သာကြံရှိတော်သည်ဖြစ်ရာအထူးပင်ဂယုတဆိုင်ကြီးညိုဆောက်ချောက်ကြတယ်ကိုတင်ဦးဤတူးတဲ့တော့ညီမငယ်ဖြစ်တဲ့စုစုထွေးမှလည်းအကိုနဲ့ရောင်းမှဖြစ်သူတို့ရဲ့ပုံစံအတိုင်းပြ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 တေးသေးဝဲ့ဝဲ့နေထိုင်တတ်သူဖြစ်တယ်။ကိုတင်ဦးအလုတ်အကိုင်းမှအဝတ်ထည်များရောင်းချသောလုပ်ငန်းဖြစ်တယ်။သို့တော်သူတို့လင်မယားမှမျိုးစေးတဲ့နိုင်ဆိုင်ငံ့ဖွင့်လေရောင်းချခြင်းမျိုးမဟုတ်ဘဲစင်ဖြူကျွန်းမျိုးနယ်အတွင်းရှိကျေးရွာများသို့တရွာဝင်တရွာထွက်လှည့်လေရောင်းချခြင်းဖြစ်တယ်။ရောင်းချမည့်လုံကြီးအင်ကြီးနဲ့အဝတ်အထည်အပိုင်းစာများကိုမန္တလေးမြို့မှာဝဲယူကမိမိတို့မြို့နယ်တွင်ကျေးရွာများသို့လှဲ့လေရောင်းချခြင်းဖြစ်တယ်ထို့သို့ကျေးရွာများသို့လှဲ့လေရောင်းချခြင်းကလူပင်မှန်းတော်လေငွေကြေးအမြတ်ဆုံးအဖြစ်မြို့စည်းတဲ့၌ထိုင်း၍ရောင်းချခြင်းတည်းပုံမိုး၍တွက်ချေကြိုက်တယ်မြို့စည်းအတွင်းမှာတော့အခြားအခြားသောအပြိုင်အဝတ်ထည်ဆိုင်များရှိနေသောကြောင့်ရောင်းအားမကောင်းလားဝဲသူကလည်းသူ့မိန့်နဲ့သူကိုမိန့်နဲ့ကိုမျှ၍နေပေရာအယောင်သွက်လှပါသည်ဆိုသောနေသည်ပင်တကယ်ပြန်ဆန်းစေကြည့်တော့နေတွေကြိုက်သည်ထက်အနေငယ်ပိုးယုံမြရောင်းချရသောနေမျိုးလည်းရှိတဲ့ကဲ့သို့ဈေးဥပင်ဟုတ်ညာညာမပေါက်လျရသောနေမျိုးလည်းရှိတယ်တို့ဖြစ်၍ရောင်းရသည့်နေများနှင့်မရောင်းရသည့်နေများကိုပူးပေါင်းကပြင်းမြကျိန်းနှုံတွက်လိုက်တော့အမြန်ဆုံးမှာသိတာများပြားလှသည်ဟုမဆိုနိုင်တော့ပေနေစဉ်ကုန်ကြနေသောစားဝယ်နေမှုစရိတ်ကျမ်းမာရေးလူမှုရေးထွေထွေစရိတ်တွေကလည်းပုံမှန်ထွက်နေသည်ဆိုတော့ရရစားစားဝါဝါမျိုးမျိုးပဲဘဲစားဘဲချေသဘောမျှသာဖြစ်နေပြီကြီးပွားတိုးတက်ရန်လမ်းစာမမြင်နိုင်လို့ကိုတင်ဦးကတွဲချက်တယ်သူ့တွဲကိန်းကိုလည်းမဆန်းရင်ကိုချပြကတိုင်ပင်ခဲ့တယ်မဆန်းရင်ကြီးငါတို့ရောင်းဝယ်ဖောက်ကနေပုံကတော့ရေများရာမိုးရွာဆိုသလိုဖြစ်နေတယ်ထင်တယ်ဒီလိုကိုနဲ့အပြိုင်ဆိုင်ဘောင်းဆောင်ချီရအရက်မှာရောင်းနေတာနဲ့ဆိုင်ရင်ဈေးတိုင်ချပါတဲ့တောရွာကျစ်လက်တွေကိုတရွာဝင်တရွာထွက်နဲလဲရောင်းချတာကမှကုန်ပစ္စည်းအပေါ်မှာလည်းအမြတ်ဆုံးကိုထိုက်တင်သလောက်ပိုမြင့်တင်လို့ရနိုင်ပဲပြီးတော့ကြေးလေတော့ရွာရွာသူရွာသားတွေဟာရိုးသားကြတယ်လက်ထက်မှာဝယ်စရာငွေကြေးမရှိတဲ့လူတွေဖြစ်ပစေအောင်သူတို့သိုးလောင်ထားတဲ့စပါးတို့ပဲတို့နှံ့တို့လိုတိနံထွက်ကုန်ပစ္စည်းတွေနဲ့တံပိုးတင်ကျင်းနှုံထားပြီးရောင်းလို့ဝယ်လို့ဖြစ်တယ်ကိုကုန်ပစ္စည်းပေါ်ကလည်းမြတ်ဆုံးအောင်ပဲအဲ့လိုပစ္စည်းချင်းထားပြီးရောင်းရတဲ့တိနံထွက်ကုန်တွေပေါ်မှာလည်းမြတ်ဆုံးအောင်ပဲဒီတော့ငါသဘောကတော့အဲ့ဒီလိုသာရွာစင်ထဲလဲဈေးတယ်လှုပ်ချင်တော့တယ်ကွာကိုစီမကိုထိုင်ရောင်းနေတာနဲ့ဆိုင်ရင်တွားရလာရကကြီးကထာများပြီးပိုပင်မှန်းမှာတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီလိုအပင်မှန်ခန်းတဲ့တွေ့အကျိုးအမြတ်ကလည်းပိုရလာလိမ့်မယ်လို့ထင်တယ်ဟိတ်
Tuaya laya, taya boya de, kiyi zi de, te la o maule, tedwe only, kote unye. Ah, tangado, siye zikadwe, sebugu, ni ama boqua. Muboma, diane, jone, jessigu, nea be weyale. Trosi, ain't an yayo, layone, se debo. Yomi, mane chabe, jiji nana, be weja mabe. Alo mabie, a kaimabie. Go your maringo, send then, twelve way yomu. Layone, se de gooda, jesu, danger leume. A jiji daga. Luja Macona, Loba Debi, Diara and Biesigo, Jonze, the town so the Lumu, Ningane, Madame Pube, Lubare, Doya Laya, Daya Boyare, Kiz Yedile, Shide Srago, Zewedigale, Dwechebi, Nale, Taja, Bida Ba, Dube Gobe, Miada, Nino, Jonway Nimezwe, Pau de Ede, Mazwe Dedi, Jalama, Mame, Dilo Srole, Godinwood, Bobe Do, Amegule, Diamond, Jija Dira Bo. Masan Yangale, Lino Monye, the Botago, a tutele, Kangwe, Nedi Maho, Siwayego, Mountatan, Medeue, Josa, Chapwe Loduda, Piede, Tajao, Migan Jigo, Puya, Dime, Piosu Lido Aka, Migan Jigale, Lula Zwabe, the Botu Nide, Eh, Madajiga, Bumo Dodeo, Josabu, Piola Rabe, Siwa Osa Srale, A Chenka Chido, Duana in Lanine, Jamai Kondo, Chapuyara, the Kau de Jin, San the Bonnet, Yang Wei, Ji Jiao Bo, Ada Mi Ji Ga Le, Chip Yu Xia, Sao Sa Gui Ga Sa, Zhang Ji Ji De Long Ne, Bao De Dua, Yao Ya Yuan Ma Wei Chen Chip Yu Sa Ro, Sa Zi Le Tu Bo Bi Gong Xia Ma Xi Ba Bu, Amei A Zui Do, Sei Piao Miao Da Ta Dua Jia, De Mi Ge Su Zu Cui De Yao Lu, Biu Zu Bu Jiang Ge Ma Bei, Bu Xia Ma Xi Ba Bu, Guo Dian Wu Du Le Mi Ya San Na Gu, Mi Gen Ji Da Ma Ga, Ei Ma Jiang Ye Kai Mi Ni Ma Ge Su Zu Cui Ga Le. Kuni Piazi Bede, Hode a Goye, Amayadwe, Pama, Nausan, Demoni Bane, Jama Diolo, Shini Mabe, Alo, Secha da Dua, Go de Uma, Nima Le Maya, Jango, Dibi Piri, A Tube, Ade, Ne Midore, Nele Zi de Pi, Sade, Doga and Domi, who, Sombiace, Chala Bidine, Mandele Mudo, Gongwe, Duado Aka, Tonsan Dai, Wene Jade, Bumu, Yabiao, Domi, where you get it, Bino. Ayatwe, Gonjan, I mean, Sadao, Nitamu, Ziego, Yimang, any, Miganji, Letedo, Aka, Nele, Zede, Wago, Sade, Accounte, Pogede, Thro, Mune, Dwenchi, Jiram Yadu, Dwayo Yama, Adiga, Aguata, Puyadima, Nualeda, Piede, Yuma, Sade, Twila Zaga, Letonze, Nautwe, Twilapi, Laiba Gayade, Thro, Zre, Chayadima, Yuarain Dwen, then Chibi, Piede, Yuale, Ziajimiada, Piede, Piankinga, Deku, Shangcha Jade, Masanyanga, then Balado, Ukwe Miapi, Yuama, Sunny, Hinches Yamia, where you, Chibio Yare, De Yualin, Leye, Naya Dindai, Deku, Shangcha Jade, Wiji Damaga, Yadi Bo, Trego, Dinam Yanile, Aleta, Bui, Shangcha the Pi, Basingo, Beji, Mibe, Sapa, Na, Sajido, Dondu Longo, Dinam Yale, Eji, Eng Miapi, Susan, Yachi De, Naya de Bachima, Wagan, Wale de Zigo, Nayanga, Now de Yuado, Gujade, Goten Uye, Dragenga, Mambe, Pianere, Dube, Gobe, Dende, Miadayo, Amya Sone, Yongcha di Pia, Jiwa Miaga, Jinazwa, where you are bejade, Maisue de Miale, Dubwa, Lagede, Nele, Ki de Chow, Yuamyama, Susan, Yajigedo, Dinam Yozongu, Yodo, Bianyo de Ka, Boyon Jimiado, Bianduin Jimpi, Dinam Yozomboma, Miasom Yagale, Taman, Yajide, Tua bin, through Yongcha Nido, Wete Miata Maga, Yuaziwe Miaga, Majado, Acha Gom Yagule, Budwe Yongcha Yan, Zegwe Miesi, Buin Lage Jade, Gudin Uye, Nautako, Yuago Lai, Nabinga Chow Gong Only, Dege Jaba, A Luadan Domu, A Muidai, Pyongang Asa, Lepe Bejo, Jingle So, Dege Jaba, Mayonga, Machizi Yabu, Lene Tamine, Takedu, Palazao Kedan, Pobino, Pony don't lubu, twizon dengano, a song yong yare. Yuabanzoma, doba lade. Mazwe demiae, maja jemia jome. Go deunu, lemiama. The cow de cow, gom piezi miago. A mu ami, so nemia, so on. Piezi de you, yongja jayare. Dilone, denema, nene. Nanema, lene. Gala, dachi lado aka. Yuazen de chama. Go deunu, lemiae, pau de, di mazwe deji, piela rode. Yuare male. Yuale ziama, mahodobe. Bendai deku, Yongcha Zia, Mazwe Emia, Shachi, Lagerode, Tilopie, Godinru, Lemiama, Nele, Yong Zede, Buapi,
Juda Chapwe Suzong Lagedima Anne Nase Pielu Niba Tangede Siba Osale Tote Lagejare Todo Ajua Wamashi Abu Gongja Diago Masinabe Anne Chejepi Nida Dumia Pieti Aliao Taman Tekemu Watianga Tombe Enga Glipiada Yang Yezwa Nitangejare Limian Yazalo No the Bodu Suzong Jadima Chuedo Chueza Miada Piede Nesin Dadidi Dubwa Lado Chuedo Kaliguda Jeje Baong Piezi Suzong Lagejari Namange Suzu Dwegule Tindo do Enong Bepi Enya Tutong Penangabi Piede Suzu Dwema Enong Jadwadole Yang No Zromba Mahobi Ajongma Gudengu Limiaga Nele Jinga Miani Dumia Piri Migan Jigo Niga Buzuyan Ema Kwamaya Dojo Duma Yoja Guda Go in bo, caught high away, Piede. Go de Uru, Lemiagado. Namange, Lemiago, Ema Taga. Through Yongy Weda, Kisam Yagu. Asai, Chusa Nijam Yebin, Piede. Dodo, the Chemado. Migenji, Jama Yiga, Paulade. Yuga, Siango, Biagido. Maguida, and Sayongido, Lanyone. A Pejong, Sodo. Migenjima, Swega Lado, Yogama. Lejong Gensa, Piene Dojong, Piede. Mandale, Sayongjima, Takenwe, Gudare. Duke Duka Liao, Guda Benido, Seong Jimiaga, Yonjadi, Sazi, Tose, Musompie, Gudare, Dodo, Cholaka, Jamawe, Toyoga, Nezelu, Migenji, Guelon Dimba, Dwaya, Charore, Migenjigu, Sewa, Guda Beniado, Cholaka, Dwin, Gudinuru, Yongwe, Kaisari, Adobe, Nauni, Dwagayare, Pau de Jiramiadu, Seong Dwage de Dole, Yakengalu, Sepiamione, Dela Gudrin, Lele, Marinai. Nausandin Niadapi, Tabat Sayakan, Jalim, Yodo, Yambibi, Migenji, Chenigu, Gekan Niare, Migenji, Mguelomi, Nauso, Dona Logaro, Longwabin, Jana, Talayarore, Zeyang Malerobe, Eimabe, Niga, Buzu, Negejayare, Dilopie, Godinwe, Lepomabe, Migenji, Guelon, Dwayarore, Adechizenga, Jena Laom, Buzu, Layadapi, Godinru, Janya Dumiaga, Migenji, Edwe, Budogagu, Diane, Pinan Jare, Gomuzwa, the Julai Jabi, Debiauson, Yejazon, Sadabi, Gudo Bu, Mia, Webejare, Yayua Tonsandai, Kuniatabe, Bido, Nemale, Jele Zompi, Dangaro Miagu, Sega, Luranga, Jezecha, Mia, Wilai Jare, Migenji, Puat Kuga, Biso, Dwage Levi, Tu Amigaro, Sameha, Tu Jezecha, Mia Widago, Taru, Konandala, Makona Mula, Tu Mia, Widago Bay. Tu mati bula, mabiyo dapu. Ia tega holu diru de biyo jadlu. Ia ayang le mabiya, adan le mabi. Ime le mame. Tu ekele kanega. Babi zikle tuku ma le malo. Nyeje da kau le tama longyo be. Bamago turu jaja yelu mabiya lau. An yo gua. Ye le sondo jeze chadi nega. Gode unga amalu amayapi biyo lai miro. Masan yenga mache chare. Udo. Amiga mati gen ronga le. Ka ee nida de lube. Jodo mia widago. Tu daru koya inle. Tuguduga labi, a yang widi, pianima, mo babu. Tuguduganga, yune lame. Ee sezi, setwame, lube. Hota, mota, nauta. Sanide, masanye e. Macheja, zaka daime, pile melu. Godin u, mayu, nalong duenide. Migenji edwe. Yele sondo geza, bidinao. Tabaka jama, godin uru, limianeo. Thro mula, lungangaligu, bianco yare. Seyang Malelebe, Tonakan, Nila Yadapi, Eimabe, Gombiasimia, Awete, Ejimia, Tonde, Subonidi, Mhobala, Tigombiasi, Muzo Nema, Wede, Einade, Tojo, Namange, Suzutu, Lemiago, Eima, Tayakega, Troi, Paude, Jibamiadu, Twela Gejade, Mayota, Jabi Pielu, Juagan, Mesu Miagale, Wanda Aya, Siju Jade, Dilone, Theodore Jibama, Naye Didi, Deku Nita, and Shamshagabi, Juazin Adai, Wayonzu Jewadu, Nualepie, Kugede, Wayonzu Yama, Mazwe Upo in Aindwin, Dekubi, Yonchaya, Nieda, Chidere, Todudia, Nyamabe, Godenu, Ame, Medore, Ame Tema, Tumigenjigo, Miare, Migenjiga, Yediji Biodo, Sakamyama, He Taji, Ediga, Seon Yame, Wigu, Memmanine, Engu, Miamian, Bahama, Bianbioji, Miale Kemabe, Godenu, Piacane, Lano Dware, Lampiabi, Eyare, Naukane, Talai Midole, Naguga, Seiswellune, Dubare, Jele, Sondo, Miawere, Nigado, Mame Pene, Togedu, Machichabi, Bianlaide, Dodo, Now Dadia, Nyamale, Pe
พยาเชโคบีมาไอบาลีบีเกนจีโกไอเม่แม่เบียนเน่ตาจีไอมันเน่ไอเย่จีเดไองูอเมียนเบียนเน่ไม่มาโกท่าแกบ้าตู้ยองลู่เล่พี่เดฮาโกทุกแกดูสุลาเบียนเน่บาพี่ลู่เล่อเมย์ลู่เมย์มีบิวเซ่มาเว่บีเกนจีเอ่ปงยี่เปียวเก๋อตัวเล่ลู่เมฆาลานูลาเบียนเน่ยี่ดูเก๋อดาวบีบีเกนจีโกยิ้มซูยี่เมต้าโบอเมียเว่บีเปียนไอยาเล่ตัวดอกมันเนี่ยโมเลนานเลยมาสั่งยังเปล่าดอกสักคำยาจ้าวกูเดินอู่มีลมพิวตัวยาเราเลยจ้าวโมเลงานนี่ตรงอ่ะไอ้แม่ไม่ได้ดอกไอ้แม่เท่ามาไม่พอลาบีนี่เอาจากูมีอะไรส่งไอ้เบียนโลที่ก่อนไม่เปล่าดอกน้ำมาทำมูคู่มันเนี่ยโมเลยังตีย้อนถอยแล้วจงเลยไหมอะไรเนี่ยมีอันเต้นหัวไหลไอ้ลูกยี่จีตัวเบียเปล่าลาเลยจ้าวเลยแล้วนู่นลาอยู่เฮ้โหล่ะมันนี่ยาตรงอ่ะงาเลยไอ้แม่ไม่ทำไปที่ก้าเสียงยามแมงวิโก้แม่ไม่ได้เนี่ยไอ้งูมีนเปียโนเปียวลาเร่งาเล่เสียงสวยลุเน่ตูบาร์เร่ออมไม่ได้ย่าก้าทำแม่เปียเน่ไอ้ไม่ได้เนี่ยยี่จีเร่ไอ้งูมีนเปียโนเว่แทบเปียวเปียเน่เสียงน่าก้าเนี่ยงูเนี่ยลุเล่พิชตาเว่เนี่ยงูท่าแกบ่เท่กูเดินงูเปียเปียวไล่ดอไม่สั่งยังไอ้ดอแล้วตัวหันตูเร่ไม่พิชปุกูเดินงูยี่ตะคุกูดอทูเนียบีทันเน่ลิงไงเย่หูมาเนียบีซ่องจีหลู่บ่ามามทุบูสรเลยเปียนลาราบ่จุกาดีมาซี้ยงนี่แกหลู่ผิดบ่าเดอาลงเลยกูอดีจวนไม่สวยดิผิดนี่จาบิเป้ใส่บูเสียไม่สิบ่าวูเสลเปียวสู่นี่จาหยังทั่วจ้องกูยวากันเอ็งเชิงอุพออองหนูมีตาสู่ตี้ฉิตั้วจาเดหูตาเป้หมองเตียงอูเย่นาวมาบ่เปียนไล่มีเลเจียนซอบีนาวดายาเนอูเม้ทู่รอทู่นราดออำมาเม้สรอเปียนไล่บ่หูเดดีนี่ตี้ยดอถุยลาถั่วผู่ฉิเดงาดาวมเนกามายาเรตวายินตะเซนจาเนตีเกยาราถ้าโกมินโนไอ้เมแทกะเบลุลุบีจูติเนยาราเลจนอเลมะเปียวเดดอบูอุลีพูอองเยโทเซงกาตียะดอถุยลากะณีเซนปุมันมะถั่วเปกงยาชิมุอบอมูติบีงาเยคุนเยชิมาตะเจิงปี้ซวยเนเจิงผิดเดอาลองกาเลไตต้วนเนติอะเปญโกเตงโกไดงกาเลไซเลลาดะลูชิเนยุยเปียนไลยันซ้องเป็ดชิชะไลเดโทเนญานเนมูชุชุมาမြို့ကိုပြန်ရောက်တယ်ထွေလာခကြီးမှာတနေကုန်စီရတော့ခကြီးဖြစ်တယ်ဟင်အခုပြန်ရောက်လာပြီဈေးရောက်စရာကုန်ပစ္စည်းတွေကရွာမှာကုန်သွားပြီလားနှမငယ်ကတန်တော်အဖြစ်စီးကြိုမေးတယ်တန်တော်ဖြစ်ရခြင်းမှာကိုတင်ဦးတို့ကအိမ်မှာမြည်သည့်ရောင်းချစရာကုန်ပစ္စည်းများလက်ကြံမထားခဲ့ပဲခြေသမျှအလုံးတိုက်သွားသဖြင့်ဒီမြရစ်တူတို့ကလေးနှင့်ရောင်းကုန်နိုင်စရာမရှိသည့်ခြားကလူပြန်ရောက်လာတော့ကြောင်ဖြစ်တယ်ဟာငါတို့ကုံတွေကဒီရက်ကလေးနဲ့ဘလို့လို့ရောင်းလို့ကုံမလဲဟာတခြားကိစ္စရှိလို့ပြန်လာတာငါဒီမှာ၄-၅ရက်တော့နေရောင်းမယ်ပြီးမှပြန်သွားမယ်ဒါဆိုအကိုပြန်ရောက်လာတာအတော်ပဲကျမတို့လင်းမရလဲမင်းဘူးကိုသွားကြမလို့ကိုမြင့်ဆောင်အမေကအတော်နေမကောင်းဖြစ်နေလို့ဆိုပြီးလာခဲ့ကြဖို့မှားနေတာနှစ်ရက်ရှိပြီသူ့အလုပ်ကမပြတ်သေးလို့နေနေကြတာသူ့အလုပ်ကဒီနေ့လက်စာသက်မှာဒါကြောင့်မနေ့ပြန်တော့အိမ်တကားပိတ်တော့ခတ်ခဲ့ပြီตั้วจามาเบ้ลุซินดาท้าจาดาอะคู่อโกกะ5เยเนยุ้มเบ้ซอไอ้งูต้อมะคักขะยะระอุบ่เนี่ยหยอกขะมาเนมะก้องนาล่ะเอ้งาเปียนหยอกตงตั้วจินเลยตั้วจาเลยขี้ปั้นลาทะพี่ญะซาซ้อซ้อซ้าปี้ดาเนโกตินอูไอ้หยาวินไลเดนาวตะเนมะเนซาซ้าปี้จิ้งมาดอสุสุถ้วยโตเลมะยากะตุมะหยอกขะมาฉิยาเมนปุมโยตุก้าจုံพี่ไลตั้วจาอยู่ไอ้มาโกตินอูตะหยอกแท้ตาจั่นแยกแค่เดอะยี้จี้เดအိမ်ကိုမြန်မြန်ပြန်ဆိုတော့မိခင်ကြီးအိမ်မက်ကတော့ဘာမှထူးကြမလားထို့ကြောင့်ပဲနေလေသာစားပြီးဘိုင်းလေးလေးဖြင့်ထမင်းလုံးစီရင်စင်းစားနေမရင်ကကိုတင်ဦးအိပ်ပြောသွားတယ်ဘာမှကြားလိုက်သေးမထင်ညနေ၃နာရီခန့်မှာပဲစီးကနေငရဲ့ပွက်တလူစူညံစွာထွက်ပေါ်လာတော့မိလန်တန်းချောင်းခောက်တံများနဲ့လူသူအဟဲ့တံများကြောင့်ဘုံကနေလမ်းတို့လာရတော့တယ်မိလောင်နေပြီမိလောင်နေပြီထိုကဲ့သို့အဟဲ့တံများကြောင့်လူလေထကအိမ်အပြင်သို့ပြေးထွက်ခဲ့တယ်။အမြဝိုင်းအောင်ပြေးချတော့ကြောင့်အချစ်အရက်ကိုမျှောကြည့်လိုက်တော့မဲကနဲ့တက်လာတော့မိကိုလုံးကြီးတွေကိုမြင်ရတယ်။ကိုတင်းဦးအိမ်နဲ့မိလောင်နေတော့နေရာနဲ့ကတဖားလုံးနီးပါဝေးသေးတယ်။လေးကအနောက်ဘက်မှာပေးနိုင်နေသဖြင့်မိကအချစ်အရက်သို့ဆက်ကူးသွားတယ်။ထို့ကြောင့်အိမ်ဝင်တကားများကိုတော့ခတ်ပိတ်ခဲ့ကမိလောင်ရသို့ပြေးသွားပြီးအမြနဲ့အတူဝိုင်းကိုငိမ့်သက်တယ်။မိမိတို့နေထိုင်ရာအနောက်ဘက်ပိုင်းကတော့ဧကံလွတ်လိုက်မည်ဟုယုံကြည်မိတာကြောင့်ဖြစ်တယ်။သို့သောကိုတင်းဦးတွေ့ထားသလိုဖြစ်မလား။ဝေးဝဲတိုက်ခတ်လာသောလေးချောင်းအပြောင်းမှာ
Miga, Mimiro, no by impedu. Pian lewi, laji ro the pi. Kukiagu, pian piarore. Aimaro, yesimiamia, mashiba. Mimiro, lemiai, weather da deloni. Achose, come, desia, shide. Yangum, yesidiga, yuama, yonre. Aima, pama, machenyake. Amya, nirube, kudimule. Ku indega, yesilirigu. Milo ya, wedu, de biare. Weather da nalo. Achose, come, piazinga, senudo bawin. Tambo chimi, priboga, don't sound yesimiago. A shame, tell you, line nine, eh? Mio, miope chanchi. Yakweji nukulo, long juan dware. To miji dema. Gode uye, ingalile, badware. Dodo. Hono and labi, piede. A comiada, chiro di, dombe, ingalemu. The chadu miane sali. Songcho mu, dambo, majima hu. Piede quingali, shabe dide. Amo, degane, ga, watiangobe. Yaku the cow, the young abyama. Piede ui. At the muro, garom yehu, sompia tare. Paya paya. A ye jide. Ango amyambianthre, ame ye, tebega, tago. Godin diroma, the popo dwaga. Jedi muinemia, tadware. A gay way, duda, piamayokedo. Suzu twedo, lemiagale. Genebe, membudo dwayan. Sompia, taja bi, piwi. E ingaliga, swedu, luedu, mezwa. Dia dime, chismia, bisi alo. Miza, piaro mima, dejare. A chab, yesidiga, ye maji. Throw lemia, nene, lalaga. Jeje baon, dridi, susongayare. Nase jada jojo. Chwido kligaro, a ye jide. To chwido kligu. Throw weather da oma, tense tajin, chede. Dichwido klida, badwino. Throw de deda, susong gedamiaha. Danyani nebin, songchon yaro mi, chede. Yakudo. Ain ohong, kongale, badwadima, dwelling. Gode uroma. Season bio, pua bidwa de lu, masuda deba. Do dida bo. Dida sign then, a go a chami, yaula lu. No mozoin, jamarule. Membu duanrane, a gong bioku ma. Now the name, midrin jalu. Bianbi lado, namangega. Yema pien, piolare. Tojong, go de unga. Eh, arang hago jesu matine. Amego jesu de. Todo a sajiga. Weyonzu yama mekedo, ememia jangu. Bian chen bialido. Suzu tui, ah, the tempi. Yalongli, why need ore? Tazuin, amiga. Majolo de wuzre, the hobo, goye. Jamaru, delale, sondo de, nejay. Ame nami corbi, miada, tawima, piame. Namange, suzu tui, biodi a dime. Migenji a dwe. Guelonjin, delabi, nema. Dangaro mia ah. Labi zoapi, sega, luranga. Migenji, nami go koi. Amiada, bewe, lajare. Tone, yamabe. Taji ye. Ame la, ame, twabi no. Todo, ame lulu, palo lupi. Migenji at Dango, now so, jala yare. Gode ungaro. Letema, janyakare, twiddo kligu, mirai. Migenjigo, jine tedai. Three dia, mia willi, chide. Tegero, tichwiddo kliga. Ame, now so a jampier, beakedo. Twiniza, less on tokle lu. So nine the mhobala.